रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Amerikar fous ókkol odde Bangladecor fous ókkolor dormiyanit training ókkol soledde hín, ar noiya Rohingya aró 50,000 Bangladecot aiccé buli hoi Bangladecor torfóttun elan goredde hín odde, ze niki Mongdum mari Rohingya ókkol asé itarattun hári hári Rohingya ókkolor thiañ foicá usul goredde hín odde, ar zin Rohingyar maiyafuain asé, hínore Mog bagir torfóttun rape goredde, hínor babote hoiyum buli acá. Zibin niki Rohingya ókkol Arkanor bútore asé ar Mog ókkol asé de itarare Bangladecor bordarore estemal goríyore Bormar héçake hána finar modot foóñsaibolla uggúa koridor banaibolla endilla duniyar torfóttun dorhás goilleyó Bangladecor hókumotor torfóttun endilla inkar gorér buli midiyar muntu hoór. Ar dhákottun Amerikar ze niki military ókkol baade air force ókkol asé de itara Cox's Bazaror mare Bangladecor fous ókkolore training ókkol dedde endilla video baade foto ókkol online or mare dúre. Endilla Amerikar ze niki military edda baade air force zin asé, itara Cox's Bazaror ze niki beach asé, ere endilla training ókkol dedde, endilla dahá giya ar foto video hín, yáto Cox's Bazaror héçe óibo, yáto ziyán Céc Mathing Zinzila hoó, ere óit fare, endilla yó leker. Eha zibá niki humanitarian corridor hísafe endilla hoiyóre Amerikaye héçe théng di Cinar loiyóre wapes mukabela goríbolla Mog bagire átiyar hísafe estemal gorí zomin Bangladecor inore estemal goríbolla kucíc gorér, kintu tará acá loiyóre, cánti loiyóre, endilla milmilati baráibolla dola bóta loiyóre tará aileyó, endilla faáthi itara aiyédde óite gile, history mutabek saádde óite gile, dhoóñr ekkán mosiboti halot loi dahá za. Endilla Vietnamor mare zendilla óiye, Irakot, baade Afganistanot, baade Gazar mare, endilla larái ókkol ónor baade dekédde óite gile, ziín niki tará bóut ókkol finné iín ende norom óileyó tará akerkar guccár mare ziín morede iín óilde pablik. Pablik ókkol becá beci duk tokolifor hálotot zagói, tará içor zagar mare fattór loi zuab dibo, baade guli gular zagar mare bom loi zuab dibo, héndilla mari insaniyotor zindigi saf gori borbad zaiboi de endilla dahá zar. Ar fúañti fúañti Arkan hoóde hían Rohingyar nicána adda hótom ó fán laráir ekkán moidan, Cina adda Amerikar ze niki interest ókkol asé, iínore borbad dibolla Amerikar torfóttun kucíc gorédde endilla yó dahá zar. Rohingyalla honókka furani asé de yó nái. Ar ze niki Cox's Bazaror ziín military ókkol asé, itará loiyóre training ókkol dedde héndilla dahá zar, noiya noiya feeling ókkol, noiya noiya rasta ókkol, dhoilla bodhoilla wada ókkol gorí aiyóre saádde óite gile sodori ók, military ók, tará yiánore saá foredde óite gile Bangladecor moidan yián hóraf ói zaiboi goi. Ar tará mili zuliyóre training dedde óite gile yó tará mili zuliyóre borbad óibar héndilla forisoy yó ói zagói. Ar tará wada gorí de hín endilla no, kiyólla hoilé arekzon hínor ulda asé de hísabe yián sóiyi torika mutabek no. Larar moidane óbode ziín pablik asé itará duk faibo, itarattú saman hosto óibo, proxy larái uggúa solibo yiánot. Rohingya ókkolor kismot hondilla óibo yiánore hoi no fare. Kiyólla hoilé Amerika hoóde híbaye Musolman hoóde cis yiánore dehí no fare, tará Musolmanor ducmon. Hás goríyore saádde óite gile añárar Rohingyar zibá niki ARSAr jamat asé, ibáro ulda. Kiyólla hoilé kafer zedún asé, hítara Rohingyar uldá de no. Rohingya ókkole Allahu Akbar hoódde, yáni ziín niki Allaré dhakedde, yíanor ducmon de, tará imanor ducmon de, insánor ducmon no de, yíanolla Rohingyare honóttor mare kafere kobul no goríbo de. Ar bos bana duniyar muúntu añára humanitarian corridor banaiyum buli hoiyóre uggúa proxy larái goríbo, larái mare nuksani óibo de pablikor buli hoiyóre yó endilla siyasotdar ókkolor torfottún hoódde yíanor yó da. Ehá Bangladecót mari Mog bagiye eçagottún thiañ loiyóre Rohingya ókkolore fargaraibólla kucíc gorér, ar duniyattún support faiyóre ítara uggúa hókdar, hókola, baade kanuni uggúa organization de yían sabut goríbolla Bangladecore bailliyóre endilla duniyar modot saibólla kucíc gorér. Ar eddákottún Rohingya ókkolore baijjaiyóre zulum ottasari gorí Bangladecót mare fargarai dedde yíanor yó daházar. Endilla goto 2 háftar bútore 50,000 foijjonto Rohingya Bangladecót mare faraiyé eén hoiyóre endilla Bangladecór torfottún hoór. Ar híinot ziín WFP torfottún modot gorér, iínor mare beca beci muckilati hálot loiyóre samna gora forer buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Rohingya ókkolor uore Mog bagir torfottún zulum ottasari ókkol hódor baáre barái diyé, Rohingya ókkolor farar mare táito no der, farattún niyalai der, zoñlor mare golai der, zoñlor mare táki no fari, háidai no fari. Bangladecót mare endilla sára lorgai, ehón Bangladecót mare 12.5 lak foijjonto Rohingya endilla toitta Bacán Sarodda, Kutubalon de niki Teknaf area asé, Cox's Bazar elaka asé, iínor mare óigiyoi goi. Aró baki de niki Rohingya ókkol ehón lagatar gorér, iínor zoriya beca beci zaga gorí diti muckilati hálot loi samna gora forer, fúañti fúañti hána finar modot ó goittí beca beci muckil. Ar de niki Bangladecór border de niki zaga asé, iínore endilla Bangladecór BGB torfottún mozbutir sáte thaik gorí felailé yó, endilla honó surot loi honó surot endilla dalal ókkole dinor mare 30 zon, 40 zon héndilla Bangladecór héçake gola buli hoiyóre yó BGB torfottún hoór. Ar fúañti fúañti zibá niki tribal RC r commissioner Muhammad Mizanur Rahman hoóde ibár torfottún hoódde, Rohingya ókkololla zagalla beca beci muckil ói zargói, ar hána fina diti musibot ói zargói, ar de niki taráre wapes de feçáibaró honókkada rasta dahá no zar, endilla hálot loi duniyaiye nizam mari zai no faribó, sóiyi torika loiyóre action lowa foribó buli hoiyóre endilla hoódde daházar. Ar Rohingya ókkolore wapes fargaraibar babote endilla zibá niki Rohingya koumor babote hás nomainda hísafe ar National Security Advisor hísafe mokoror goijjé de Doctor Kholilur Rahmanor torfottún aijja midiyare boyan diyé de, añára honíkkor loiyóre hána finar modot goríbolla sain no gorí, bos héçe di modot goríbo híin UN odda, endilla international organization ókkol zibá niki kemp ot mare gorédde rasta íba loiyóre goríbo de, bos bana de niki rasta ókkol asé iín loiyóre endilla rastar mare security ziín asé iínore dibo de, eén hoiyé. Ar héndilla Bormar héçagottún ziín Mog bagi ókkol asé, itarar torfottún loibo, héçagottún Bangladece security system dibo, ar hána finar modot ókkol foóñsaibo UN odda baade WFP torfottún, eén hoiyóre yó hoór. Ar zibá niki Doctor Kholilur Rahman asé, íba Amerikar citizen, Amerikar passport de hísafe íbarore endilla Bangladecór national ókkolor torfottún dhoilla bodhoilla sual ókkol ailé yó íbaye hoódde, añí Bangladeci, Bangladecót óiye de oinno decór citizen tákile yó añí eriyar ham gorí de, e decólla zindigi gorí de buli hoiyóre endilla íbar torfottún juab der. Ar endilla humanitarian corridor or babote sóiyi honókkada razinama ódde óite gile yó añárar torfottún hás goríyóre, beggín loiyóre, mocora goríyóre, fáisala goríyum buli hoi, endilla hoódde yíanor yó daházar. Ar bar híinor babote Doctor Muhammad Yunusor zibá niki Facebook page asé, íbaye furafuri detail or sáte lamba gorí lekí duniyar muúntu zanai diyé de yíanor yó dahá giyé. Baade héndilla ziín niki Arkanor bútore Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagiye háre mikkáttun thiañ feçaibólla buliyóre kucíc gorér, ziín duniyaré deháiyoré Ruáingga ókkolóre éndilla hána finar modot foóñsanor fúañti fúañti tará adda faiyóre éndilla lalaibólla kucíc gorér. Ar Arkanor bútore Ruáingga asé de hátkána lóri sóri hádde itarattu dá thes buli hoiyóre becá bicí thiañ ókkol usól gorédde yíanor yó daházar. Éndilla Mongdur uttore ziyán néki Cáulegar bazar asé yíanottún ziín Mog bagi ókkol asé hítara 1 lakottú 2 lak foijjonto fottí mace mace éndilla thiañ foicá thes hísafe usól gorér buli hoiyóre éndilla Ruáingga ókkole hoór. Ar éndilla 20 tarík Me 2025 din ziín Mog bagi ókkol asé ítara maik loiyóre éndilla farammare elan gorédde, zedún néki duan ókkol asó éndilla dhoóñr cúñço mutabek ek mace 1 lakottú 2 lak foijjonto fottí mace mace éndilla thiañ foicá diya foribó, nodót óite gile tuáñrar hélaf sóiyi ekcen luwa zaibó, eén hoiyóre éndilla Mog bagir torfóttun elan gorí giyé goi. Baade ziín néki Mog bagi ókkol asé hítara yar age Januarir 1 tarík lotiyóre ziín Mongdur duan ókkol asé iínottún éndilla tará mokoror gorí diyé de héndilla mutabek thes ókkol loitó, baade éndilla fottí mace mace loitó, kintu híinoré edíkka eriyóre taráttun mone hoóde éndilla goríyoré goto hailla éndilla elan goríyoré giyé goi. Ar thes zibá asé íba hámaká diya foribó, nodile nofaríba, halot mutabek añárattún thiañ bicí lager. Ar héndilla gura gura duainna ziín asé, iínottú dá 1 lak thiañ diya foré, héndilla tará iín faibo óre, gura gura fanor duainna, ze duain óibo goi, duan óiye né, ítattún 1 lak thiañ diya foribó. Héndilla ziín néki héndilla thibil loiyóre fanor duan fura goríyoré rasta mare besi de ítarattú diya noforibó, kintu zeén tará duan óiye de óite gile ítarattún diya foribó. Kintu yar age ze manúicottú 500 lak thiañ duanor mare arang asé, ítattún 2 lak thiañ diya foribó. Ze manúicottún héndilla 200 lak thiañ asé, yáto 500 lak thiañttú 200 lak thiañ asé arang, ítattún 1.5 lak thiañ diya foribó mace. Baade ze manúicottú 2 lakottún híyar nise foijjonto asé de, ítattún 1 lak thiañ dóre mace mace diya foribó de. Híinoré hoóilde híba mutabek di ailíyo. Ehón ziín néki gura gura duainna ókkol asé, ítarattú dá hámaká 1 lak thiañ diya foribó buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorónor baade ziyán néki Cáulega asé, híyanor 2 lombor óicoimu zibá néki asé, íte elan gorónor adá gónta baade héndilla ziín néki Ruáingga ókkolor bazar ókkol asé, eçé zaiyóre héndilla dómki ókkol der, zibá néki 2 lombor óicoimu Ekamuddin zibá néki asé, bafor nam Gawá Bosir zibá néki asé, ítar torfóttun Mog bagir bol zibá néki asé, ibáre bazaror mare zaiyóre dahár goi de, héndilla dómki ókkol dedde. Tuáñra héndilla fottí mace mace zedún néki mokoror goijjé de, híinoré tuáñrattún thiañ mace mace añáre diya foribó. Ar osódi nodót óite gile tuáñrar zedún néki cisbir duanor asé, duanor dá kobza gorí felaiyum. Ar honókkada abas tulódde óite gile, honókkada hoódde óite gile, héndilla sabor mariyum, baade zulum goríyum, yáto honókkada kes bazaiyóre tuáñrare ziyólor mare foóñsai diyum, aññí nize baze goríyum. Héen hoiyóre ítar torfóttun hoiyé, ar Mog bagire honókkada hoó noforibó, aññí nize baze íinoré hál goríyum. Cáulegar bazaror zibá néki héndilla zimmadar ókkol asé, ítarare hás goríyoré ítar torfóttun dómki ókkol diyé buli hoiyóre hoiyé. Ar zibá néki Ekamuddin zibá néki asé, íte bura manúic, elómdar, ar moloi ulama ókkol asé de, ítarare honókkada izzot nogoré, tattún mone hoóde héndilla torika loiyóre zulum goré. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, farar mare hóraf nicákur ziín asé, iínoré farar zimmadari banai diyé. Ar hítara eke sóha Mog bagilla eliza, héndilla goríyoré ítar torfóttun zulum ottasari ókkol gorór hoódde yíanor yó zana giyé. Ar híte Me macor 20 taríkka héndilla Cáulegar bazaror muúntu héndilla saikel solaiyóre aiyédde héçe 70 bosóijja uggúa Ruáingga burá manúic zibáye néki rastattún aste aste hócke hócke áñçi zadde héçe ítare héndilla rasta nóde buli hoiyóre sairgó foijjonto ítare sabor maijjé. Zibá burá manúic asé ibáre becá bicí zulum ottasari goijjé, kintu híte saikel solai aiyédde burá manúic íbaye lori nofaré, íba aste aste onódilla hócke zaileyó íte burá manúic dedda izzot nogorí sabor sairgúa becá bicí hóraf goríyoré maijjé buli hoiyóre héndilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó zana za. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáingga koumor maiyafuain ziín asé, iínoré yó nizor beçiyaindor dóilla estemal gorér. Ar Malaysia, Thailand, Indonesia, Australia foóñsai dibo buli hoi lalsi diyóre beca beci Rohingyar maiyafuain ókkol endilla Butidong, Ratidong, endilla beca beci zaga ókkolor mazé tará dola gorí, dola goríyore héttu táiyore rastar, faní rasta loi ba decó ona rasta loiyore oinno decór mazé foóñsai di. Endilla beca beci Rohingyar maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol tará dola goríyore raikké. Ar ziín niki Rohingyar maiyafuain ókkol asé, itarare alok goríyore ere, beçain ziín, morotfuain ziín asé, iínoré alok goríyore ere, ar maiyafua zibá tarattún cúndor lage, héndilla híbaré itarar torfóttún nizor beçir dóilla goríyore héndilla estemal goré dé, héndilla video uggúa ehón social media mazé durer video íba yar 2 mac age nilil, kintu honó hotá nohoilé ehón Rohingyar media ókkolor mazé iín aiyér. Endilla Mog bagir torfóttun Rohingyar maiyafuain ókkolore sai saiyore endilla rape gorédde iínor mazé oinno decóttun duniyaiye hás goríyore tarare hosúri nodi, tarare hádiya hísafe hána finar modot ókkol Bangladecor héçaguttún foóñsaibolla Cinar loiyore fún gecibolla buliyore kucíc gorér, kintu zen tará zulúm hári, ítara zulúm hát táibo, zen tará zulúm gorér, ítara zulúm gorát tákibo, ar faida yó faibo de yíanore dahá za. Kiyólla hoilé ze niki Rohingyar átiyar dóijje de fathi ókkol asé, itarare duniyar torfóttun endilla Bangladecor torfóttun bout dhilla moka ókkol di saiyé, tará Arkanor zominore mukabela goríyore nizor hókolla loibo fánla, en hoiyore bout dhilla goríyore kucíc gorí saiyé, kintu tará bos bana héndilla online or mazé aiyore gal mare, honó hotá nogoré, baade aró nizor koumore zulum ottasari ókkol goré de yíanolla buliyore duniyaiye itará to bor gal mariya ókkol, koumore zulum gorí ókkol, ar nizor fet faliya ókkole hén hoiyore ehón duniyaiye tarár acá dhikka felaiyore héndilla tará nize baze Rohingya koum zulum háile hók goi, ódode añárattún mabala hál gora forer, ar Bangladecor moksod óilde zendilla óibo goi Rohingya ókkol Arkanor zominor mazé fargara diya foredde, Bangladecor zomin háli gora foredde, en hoiyore Rohingya ókkololla buliyore hás gori endilla gorer hoódde yíanore yó zanai. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde digile share goriba buli acá gorir. Ar onorattún honó hotá sual táke de digile comment goriyore lekiba buli acá gorir. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.